Hallelujah. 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 And tuzan le caan ṭha kan pe i mah thangṭhatnak hmun a kan phakpitu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan lei ah awk a tlakmi kan Pathian, conglawmh awk a tlakmi kan Pathian, le conglawmh awk in a rak chuak khomi nan dihlak Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Zanlei hi kan fale tete zong an high school ministry zong nih an kan pumhpi caah tu zanlei te hi minung zong kan van ṭhahnem ngai le an cung zongah kan i lawm timi te zong kha zong kan i lawm timi te zong kha van chim chih ka duh. Cu pinah tuzan hi pin a rak i telmi lak cungah siseh Ang ding a rak i tim khomi nan dihlak cung zongah lawm tuk timi te kha van chim chih ka duh. Kan caan hi thawhlawm thlacam kha Cun kan caan ai thlengmi pakhat hmanh um lo, amah ning te hi si ko lai. Keimah kha ka rak dir ti lai lo, a dih tiang kan caan donghnak ah khan keimah dir ti loin kanmah le kan caan cio te khan hmang kho dingin Bu Khrih min kan sawm hna. Kan hramthawknak ah khan Baibal thiang ka van rel lai i khawh cun hramthawk thlacam nih a kan campiaknak si te lai. Salm fung 84 caang hnihnak te kha ka rak rel lai. Ka i um cu ka duh hringhran. Bawipa biakinn chungtual cu ka ngai. Ka ngai hna. A nungmi Pathian cu ka nunnak dihlak in hla in ka thangṭhat. Nak thla kan campiaknak si. Hallelujah. Dawtnak ruangah kan nih na fanu a la pakhat cia a hman ah nangmah ka hram ah an ṭha na kan Dawtu Pathian na fale hna nangmah kan in thangṭhatnak nangmah kan in thangṭhat lai tikah an si i an bia Zan ah hika hmun ah rak rami na fanu na fapa le pakhat cio takin kan in biak khawh nakhnga kan in thangṭhatnak ram kan Dawtu Pathian na hnawhnak a kan dawntu thil vialte in Na bia in siseh, nangmah thangṭhatnak siseh, thlacamnak in siseh, a kip in nangmah hmai ah kan tuahser dingmi vialte le raithawinak kan in pek dingmi vialte hi nangmah sunparnak ngannak a langhtertu siseh law na fale pumpak cio kan caah taksa thinlung thlarau in thazaang thar kan hmuh luatnak thar kan hmuh i lawmhnak thar kan hmuh khawhnak hnga nangmah nih kan caan pumpak cio kan na kut chungah him tein kan chiah. Kan zeizong te na kut thiang chan buin cu bia vialte cu na fapa Jesuh min pakhat lawng bochan na lunglawm tein. le kan dihlak te kan dir hna lai i tuzan lei ah kan kut beng tuah hna usih law Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim le kut beng kan kut beng tuah usih. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk. Cun thangṭhatnak lei kan kal hlan te ah Pathian bia kan chim hna lai. Na pawng mi kha a tlawm bik minung pathum Jesuh nih an dawt tuk tiah vun i chawn ta usih law Jesuh nih an dawt tuk tiah vun i chim ta tuah hna usih. Hallelujah. Jesuh nih an dawt tuk. Jesuh nih an dawt tuk. Hallelujah. Jesuh nih an dawt tuk. Jesuh nih an dawt tuk. Hallelujah. Kan dihlak te Jesuh nih dawtmi kan si. Hallelujah. Kan dihlak te a sual cia vawlei cung mi kha Pathian nih a dawt hna timi kha Bawipa kan thangṭhat lai. Amen. Hallelujah. Kan dihlak tein van kanan ram panin timi hla te Bawipa kan thangṭhat lai. Van i a kai hnga dingmi nangmah le keimah nih kan lunglawmhnak langhter hna usih law kun a bei khomi paoh nih kan kut kan pek ṭhan lai i Bawipa lunglawm le kan thangṭhat lai. Amen. Sazuk nih rial tidai a ngan bantuk in timi hla ten kan thinlung dihlak ti Bawipa thangṭhat hna usih law. Dawtmi le nau hna, na hawikom ṭha na ruah mi vialte zong kha na hawikom ṭha na hawikom timi cu Jesuh Khrih lawng a si. Dawt le no hna, tuzan caan ah chikkhat tein Bawipa sinah thla kan cam ṭhan hna lai i kan thinlung dihlak ti Bawipa hmai kun ṭhan dingah tha zong pe kan duh ko. Vawlei kan dawi, hi te hi ka co ahcun kai lawm lai tiah kan ruah. Rumnak ka ngeih ahcun kai lawm lai tiah kan ruah. Kan nau le tete hna zong hika hmun ah hi nu hi pa he kan um sisi ahcun kai lawm lai tiah kan ruah caan tampi a um. Fung ṭha ṭha, hnipuan ṭha ṭha ka ngeih ahcun kai lawm lai tiah kan i ruah ko hna tiin kan chunglei taktak ah lawmhnak taktak um kho lo. Cu lawmhnak taktak a kan pe khotu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Hallelujah. Cucaah cu lawmhnak taktak cu Jesuh Khrih nih pek an duh caah nihin nunnak a kan pek rihmi cu a si. Cucaah Bawipa nangmah kan herh ko. Nangmah lawnglawng nih lawmhnak na ka pek khawh. Bawipa nangmah kan herh ko tiah kan dihlak tein chikkhat te Bawipa sinah thlacam ta hna usih law Bawipa sinah bawmhnak hal ta hna usih. Hallelujah Bawipa na min thiang thangṭhat in ko seh. Bawipa kan herhmi cu Bawipa nangmah na si. Lawmhnak taktak kan pe khotu cu Pathian nangmah lawnglawng na si. Vawlei chaw le va Bawipa ti le puan ṭha ṭha le Bawipa rumnak phunphun nih Bawipa hnangamnak a kan pe kho taktak lo. Sihmanhsehlaw Bawipa lawmhnak kan pe khotu taktak cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Jesuh ka lawmhnak Bawipa nangmah na si. Tuzan ni a rami Bawipa ka dawtmi ka nau le vialte hna nu le pa vialte hna zong nih Bawipa kan herhmi cu Bawipa nangmah na si. Lawmhnak kan pe khotu cu Bawipa. Bawipa nangmah lawnglawng na si Bawipa. Kan dihlak tein Bawipa nangmah kan i herh ko. Ka Pa lawmnak kan ngei kho ti lo Bawipa. Vawlei nih lawmnak taktak a kan pe kho taktak lo Bawipa. Vawlei ah lawmnak tling a um lo Bawipa. Lawmnak tling a ngeitu cu Bawipa nangmah lawnglawng na si. Ka Pa, tuzan a rami vialte nih kan herhmi cu Bawipa nangmah na si. Nangmah sin na rami lawmnak kan herh Bawipa. Nangmah sin na rami Bawipa dawtnak kan herh. Ka Pa, tuzan a rami kan dihlak kan nunnak ah na dawtnak kan tuah thil ṭha. Kan dihlak in sui le ngulnak in kan tlaih cang. Kan dihlak Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Sui le ngun nakin ka tleichan Bawipa hna ngah-tertu na si. Nangmah lawng kei ca Nangmah lawng kei ca lawng nak pe khotu Pathian Bawi bik na si. Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka thaw. Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka thaw. Ka thlarau nih nangmah sung lawngah. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan khawhnak ah thinlung Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka phaw, ka thlarau nih nangmah sung lawngah. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung Amen. Kan dihlak Bawipa nih thluachuah pe hna seh, kan dihlak kan ṭhu lai. Sile si cawnnak kha kan hun peh rih lai. I tuzan caan ah hin kan kan cawn ciami kha review kan tuah ti lai lo i biapi ngai i kan cawnmi cu leadership timi hruainak ah hin a pakhatnak bik cu khoi kan dah i thok ten kanmah chung ai thok timi kha dotdot in kan hun chimmi si. Martin Luther King cu American ah nan theih tukmi pa a si. Hi pa nih hin vawlei cungah hin ngaingai takte ti lo ahcun mikip hi milian ngan an si kho dih ti. Mikip hi hruaitu an si kho ko. Ngaingai te ti lo ahcun hruaitu si khawhnak ah hin college degree zong khi a hau theng lem lo ti. Fimthiamnak ti bantuk tahfung zong kha hau thiam lem lo ti. A biapi mi cu midang dawt khawhnak thinlung na ngeih tu kha a biapi ti. Midang sin i dawtnak zawnruahnak na ngeih khawh a si ahcun milian ngan na si kho ko te. Cucaah cun ngaingai takte ti lo ahcun kan thinlung kan nunnak hi a biapi mi a si ti kha langhter ta ka duh mi si. Hi catialtu mi The Heart of Leadership timi catialtu hi nih hin Mark Miller timi catialtu pa nih hin ca a tial. A tialmi ah zeiti si kan ti si ahcun pakhatnak a tialmi cu hi a si. Hruainak kan timi hi zoh u law khikhi a ri te a ummi te a tanglei a cung khi vun zoh u law hruainak ah hin zakhat ah pahra cu ti cung i a langmi te khi si. Zakhat ah 90 cu a tang khi si. Zakhat ah pahra khi leadership skill ti an kawh. Leadership skill timi cu thiamnak mu thiamnak pawl khi khi vialte khi a si. Fawinak chim ahcun theihnak, hngalhnak pawl le khi pawl vialte skill pawl khi mah khi zakhat ah sawm pahra a si i a tang zakhat ah 90 kha cu leadership character a si ti. Midang hruai khawhnak ding ah hin na fim thiamnak, na thiamnak, na hngalhnak pawl hi cu zakhat ah pahra lawng nih khan an bawmh i zakhat ah 90 taktak khi cu na nuncan na ziaza a si deuh te. Na khuaruah ning te hna kha si ti. Na khuaruahnak te hna hi a si ee te. na lungput te hna hi a si e te. Na khuahmuh ning, mi na hmuh ning te hna kha si ti. Midang cung i zawnruahnak na ngeih ning te hna kha si ti. Dawtnak na ngeihnak te hna kha si ti. Hnakkertinnak na ngeihnak te hna kha si ti. Zaangfahnak na ngeihnak te hna kha si ti. I pumpeknak na ngeihnak te hna kha si ti. Zakhat ah 90 cu khani khan a hruai timi hi na fimthiamnak na nawlei na hngalhnak pawl hi cu zakhat ah para lawnglawng bawmtu a si e te. Cucaah voi tampi kan i palh tawnmi cu minung tampi nih hin hruaitu kan thiam tikah skill timi a cunglei i para rongrang a langmi hi biapi ah kan chiah tawn i a ti. Ani cu cu bantuk a thiam cu bantuk si le hruaitu ai tlak tiah kan ti tok ve. Sinain zakhat ah para lawnglawng khi kan bawm ti. Ngaingai tak te ti lang hruaitu ai tlak bikmi hruaitu ṭha ti bikmi cu zei bantuk lungput hna na ngei? Na khuaruah ning hna a dam maw? Na lungput hna a dam maw? Na zia na za hna a dam maw? Na nunnak hna hi zeidah a lawh? Zeitluk dah na thianhlim? Zeitluk dah na ṭhat? Na khuaruahnak hna a dam maw timi nih hin mi a hruai ti. Cucaah na fale zong khi nu le pa hna kan fale hi biachia chimmi kan um bak lai lo tiah ka zumh. Atu a rami nih ka fa zu ding ko tiah chimmi zong kan um lai lo. Va sual ti chimmi zong kan um lai lo. Maw mi thil va fir ti zong a chimmi kan um lai lo. Kanmah kan va ṭhat lo tel hmanh ah kan fale te hi cu fel tein um lai ding tein um lai chim na ngai lai ti kan chim viar mi hna si. Si ko lo mei? Kan chim viar mi hna si. Sihmanhsehlaw kan chim hna ning tluk zeitluk zei ruang dah a uak lo. Zeitluk dah kan i chim tuk ko nain kan i chim ning thil hi a ka tlam a tlin khawh lo ti si ahcun te mi a hong hruai taktak tu khi zeiti character tu rak si deuh te. Cucaah nu le pa lila zong a lang lomi nan character kha pei na fa a hruaitu taktak cu a si cu. Na hawi a hruaitu taktak, na ministry a hruaitu taktak, na mibu a hruaitu taktak le na Khrihfabu a hruaitu taktak le midang nun a hruaitu taktak cu a si cu ti kha a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Mah hi psychologist pawl minthang a simi psychologist i minthang a simi Freud nih khan a chuahmi a si. The iceberg illusion ti zong an kawh. Hruainak kan timi cu zikhe tikhal he khan ai lo an ti. Ti khi zoh la khi nan hmu ko khi ti pi khi zoh la ti cung i a langmi zikhe pi khi nan hmu te u te tlang pi khi ti cung i a langmi ti tlang pi khi zoh la khi khi a lang. Cu cun a lang lo mi khi a tang i khi vialte kha a lang lo. Mah khi tikhal zikhe pi khi tikhal pi khi a tit lonak le khi rili cung lakah fek ṭhup i khi tikhal pi a dir khawhnak khi a lang lomi tikhal a chah tukmi a ngan tukmi ruangah khin a cung i tikhi a langh khawhnak le a dir khawhnak a si ti. Minung tampi nih cun zeidah kan hmuh ti si ahcun a cung i a langmi tikhal te lawng khi kan hmuh i sihmanhsehlaw kan theih lomi cu khinak nakin let thum, let li, let nga in a ngan deuhmi ti tangah ti chungah a ummi pi a fek takmi pi a um timi nih hin a langhter ee. Cucaah vawlei cungah hin kan hmuh tawnmi hna cu minthang pa hna kan hmuh tawn. Khi na hawinu khi zoh khi khi anih cu khi khi si cang khi khi anih te fa cu zoh cang khi khi doctor a phan cang khi high school hna dih cang khi college hna dih cang khi anih cu bochan awk tlak minung si cang khi hei ti bantuk mu anih khi zoh khi khi dirhmun an phan cang khi ti bantuk khi kan hei tah tawn le ngaingai tak te nan theih dingmi cu te nan hngalh dingmi cu a langmi ah khin khiti lawng a lang nain a lang lomi ah pei khi vialte khi zeiti hram an rak sih cu te nan hmuh lo kar khin pei thi deng in rian nan rak zuam cu te nan hmuh lo kal te huam caan lawng ah si lo persistent punghman tein he chan maw tiah an rak i zuam cu ti nan hmuh lo kar kan hmuh lo kar lang lo mi phen ah pei zan ah hin tlai hnu dei le tiang hna hin an rak i lengmang cu ti hawi nan mit ku thaw siling ah pei hawi dang it lo thi deng an rak zuam cu ti nan hmuh lo kar ah khin pei voi tam tuk hi mi nih rak soisel le rak thangchiat le sunghnak an rak ton cang cu ti sunghnak atu tu lak an rak ton cang cu ti Nan hnei lo kar in pei thideng an rak i pumpek cu te. Cucun thideng in an rak i zuam. Zeitluk in dah mi nih soisel le congoih le thangchiat hna an rak ton i mi nih zumh lo te hna zong an rak tong i voi tampi atu tu le kan sung i cu dih hna an sung bu cun an risk kai zuam ko lai an rak risk le cu vialte an tuahmi ruangah a cunglei i khi dirhmun a hon i lum khawhnak ke sungh soisel thangchiat tlaknak harnak tlaipi ihnak chaw le va tampi dihnak kemkik lo harnak an tonmi ruangah khi bantuk in teinak an hmuh khawh. Minung tampi cu teinak cu kan duh nain titang i ai delmi bantukin hram rak chih le sungh te hna le har te hna le ṭim le khomang te hna le a phunphun in nunnak rak phum cu. U le nau hna kan duh tawn lo kan i thim tawn lo ti. Cucaah hruaitu ṭha dirhmun ah le teinak hmuh khawhnak ding ahcun a lang lomi ah zeitluk in dah na phum timi nih khan zeitluk in dah na dir khawh timi hi hram a sih te lai ti. Hram ngei ṭung lo i cunglei lawng a langmi cu zeiti thetse cung in sami bantuk a si te Bible ca nih khan. A hram a feh lo ahcun ni a hong tlang la le thli a hong hrang la le nan tlu colh lai ti. Cucaah hram nei huaha lo i lar tuk cu hram nei huaha ṭung lo i min ṭhat te hna he thlichia ruahpi a rat tikah tluk a fawi tuk. Cucaah hram thukpi si hi hruainak ah a muru a si. Bible zong nih kan cawnpiak ko kha thlaici vorhtu pa lamkam lunglak hlinglak vawlei ṭhatnak zeiti kha hram thuk a thla kho lomi pawl kha cu zeiti kha an keu ve ko nain mi a hong linh le cangka khan an uai an thi a ti. Sihmanhsehlaw hram thukpi a thla khomi cu thei tampi an tlai kho i 30 60 100 tiang an tlai tiah kan cawnpiak. Cucaah na nunnak ah hin na fa caah zeitluk in dah hram na sih ti kha biapi ko cu. Na sungkhur khar caah zeitluk in dah hram na sih ti kha biapi ko cu. Na thlarau nunnak ka thlarau nunnak ca tiang zeitluk in dah hram kan rak sih ti kha biapi ve ko cu. Vawlei i kar kan hlannak si zeitluk in dah hram kan rak sih ti kha biapi. Kan rak hram sihmi hi minung nih kan i hmuhpiak lo nain amru taktak a si ti kha hon langhter ta ka duh mi si. Kha donghnak ah tein van chim ta ning law John Maxwell nih a ṭialmi Law of Leadership timi cauk ah The Law of Buying timi ca a ṭialmi te ka duh ngaimi um. The Law of Buying timi a sullam a ṭialmi cu zeidah si kan ti si ahcun mi nih hin ti a pakhatnak bik ah an zulhmi an dawimi hi vision si hmasa lo ti zeite leader a si hmasa. Leader first, vision second tiah ko. A sullam zeidah si kan ti si ahcun thil pakhat khat mi nih hin hal lo te i kan thinlung te phutut tiah kan pawi colhmi cu hi nu hi pa hi zumh awk a tlak maw ti si colh cu sak lo mei hi nu hi pa hi zulh maw ka tlak maw ka zul ngam taktak la maw cun zei khoi ka ah dah a ka hruai la ti ka kan hal cio mi si caw cucaah cun a biapi mi cu zei si kan ti si ahcun mi vialte nih hin nangmah nih na thil neihmi na zuarh hlan ah a zuartu pa nangmah hi zum a tlak ma tlak lo zulh awk a tlak ma tlak lo ka zul ngam lai maw ti hi a pakhatnak ah an zoh mi si te. Cucaah zeitluk i vision ṭha, ruahnak ṭha, thil ṭha, zei bantuk thil a phunphun hmanh khi ruahnak na ngeih zongah na hon zurh tikah, na hon pek hnak tikah a pakhatnak i an zoh bikmi cu kha na chimmi bia kha hlan ah khan nangmah kha an in zoh hmasa ti si. Na fanu na fapa zong kha phunphun kha na chim na chim na chim na chim le na cawnpiak le thil ṭha ṭha kha na chim le a thluak chungah na ron le na pek le an zohmi cu hi ka pa he zumh awk tlak taktak maw ti kha an zohmi si. Hi ka nu hi a chim ning taktak a si taktak maw zumh awk tlak maw ti kha nangmah an zoh. Pastor zong nih kan i au sek lai donghnak nih hei kan zoh pengmi cu hi pa he zumh awk tlak maw ti kha na kan zohnak si. A ngai ka ten Donald Trump nih American president a hung chuak le phun phun cu ka tuah la ka tuah la ti le au thluahmah le zeidah kan zoh hi pa he zumh awk a tlak maw ti kha kan zoh mi si. Ka cu a phunphun kan chim khawh ko. Sihmanhsehlaw mikip nih aho dah an zuar ti si ahcun buying principle. Mi nih hin thil an cawk hlan ah a zuartu pa nangmah nih a zuartu pa hi an in zoh hmasa ti kha si. Mi nih na hruai hna hlan ah a hruaitu pa nangmah hi an in zoh hmasa ti si. Cucaah cun zei bantuk thil na va zuarh hmanh ah a biapimi cu a zuartu pa nangmah nunnak kha an in cawk khawhmi si maw, an in ei khawhmi si maw ti kha a biapi tuk. Voi tampi nan chim tawnmi cu voi tam tuk ka chimnak sau tuk cang. Hitin siseh ka ti lengmang sana atu tiang hi kum can can sila ka bia nan ngai bak lo na ka lak piak duh lo ti si ko mei. Kan theih dingmi cu aw a zortu pa keimah hi hlah maw maw cawk awk tlak ah an ka rel lo caah si ti kan philh tawn cu. Chim tam paoh lak piak si lem lo cu. Chim tlawm mi te pa an lak piak caan zong um ko lai. Zei ruang dah kan lak piak lo ti si ahcun a zorhtu pa nangmah le keimah kha kan rak si lengmang. Cucaah hi catialtu pa nih cun na zorh hlan ah nangmah hi na biapi tuk ti kha a kan cawnpiak mi si. Cucaah kan dihlak tein tu zan ah theih i dingah thazaang lak ding a chim ka duhmi cu na zorh hlan ah a zorhtu pa, a chimtu pa, a cawnpiaktu pa, a petu pa, a zorhtu pa na nunnak nangmah na zia na za he na thinlung hi dakaw mi nih an zoh hmasa cu ti kha le Pahnihnak ah zei si kan ti si ahcun a lang lomi tam deuhdeuh na phum tikah hin a langmi ah na fek deuhdeuh la caan sa. A lang lo deuhmi na thuk deuhdeuh na pil tikah na fek deuhdeuh la. Ngan deuhdeuh i i nai sersiam deuhdeuh pikah a langmi a hme zong hmanh ah caan sau a hmun la kha kha si. Mi nih hin kan fim kan thiam kan skill hi zakhat ah 90% hrawng lawng bawmtu si. A ngaingai takte ti lo ahcun mi a hruaitu taktak cu zakhat ah 90% cu leadership character a si. Cucaah hruainak kan ti lengmang mi hi a leng ah kan rak colh lengmang la rak satu lem lo. A leng nak nakin nangmah le keimah kan chung nun tu ah hin rak si. Kan khuaruah ning hna hi rak si, kan lungput te hna hi rak si, kan biachim kan holh rel te hna hi si, mi cung i dawtnak zaangfahnak kan neihmi te hna si, seherh zawnruahnak kan neihmi te hna si, hnakkar tennak nun te hna kan rak neihmi hna si, i pumpeknak nun kan rak neihmi te hna he hruainak taktak ahcun amuru dakaw an rak si cu ti kha hi cauk pathum hi an chimmi te kha kan dihlak hrawm kan duh ve mi hna si. Kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ko chikhat te. Caan ṭha ka van la ta lai te. Thawngthanhnak bantuk, sawmnak bantuk te caan ṭha van lak ka duh i tlawmpal te misabik ah tuzaan caan i a rak pummi vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Atu hi kan mino le caan hman si ruangah mi siamah nu zulh in kan fale tampi an rak i pum kho lai kan i lawm tuk. I misabik ah a ra laimi vei ah thawng an thanh cang ko nain Zarhteni hi pale training kan ngei lai. Na caan ṭha rak pe ve timi te kha hika an vun sawm kan duh ko hna. Kan nu le kha training an kai lio ah khan 160 hrawng an kai kho. Pa hi pa zeizah hrawng dah kan kai lai ti cu ka thei lo i kan nu le khan an biapi ngai. Mah lio ah khan training si le kei nau ka um bak ve. Nau ka um i kan nu kha kai cu. Cucaah cun kan nu le zong kha vei ah nau umtu kha ṭuanvo rak la ve law kan pa le kha rak fial hram hna u. Ka hin training a kan cawnpiaktu kan kan pa Even Mang Cung Nung salai timi te kha vun chim ka duh i innchungkhur khar kong he aa pehtlaimi dawtnak kong a kan cawnpiak te lai. A vaivuanmi kan tam tuk cang kan Khrihfabu hi. A hlei in kan nu le nakin pa le pawl hi kan zual tuk. A vaivuanmi. Cucaah cun na caan ṭha rak pe ve hram timi te kha vun sawm kan duh rih ko hi. Kan Khrihfabu hi meka chiat kan si cang hi. Ka aw van hra van kai sual le ti. Hnu na tolh a si si ahcun hohmanh doktu na ngei lai lo, na tolh peng lai. Cucaah cun hmai na fon lawngah Jesuh Khrih na hmuh lai. Cucaah cun hi bantuk caan ṭha kan ngeih lio te ah hin caan pek khawh rak i zuam hna usih timi kha kan pale zong kha von sawm chih kan duh hna. Lawmhnak tampi kan ngei. Thla kan cam lai. Dawtu Pathian, misibik ah kan i lawm i na min thiang kan i thongṭhat ko. Bawipa tu zan caan zong hi Khrihfabu nih kan tuahmi Bawipa ni thum zan pumhnak a si. Nangmah thongṭhat kan rak rat tikah hin Bawipa damnak na kan pek ṭhawnnak na kan pek i kan rak rat khawhnak si. Tuzan caan i Bawipa nangmah thongṭhat i a rak rami vialte zong pumpak pakhat cio thluachuahnak pe ko hna. Hi bantukin hmailei ah Bawipa thazaang a chuah chinmi kar a hlang chinmi an si khawh nakhnga a hlei in kan mino hna cung zongah kan i lawm. Nangmah nih Bawipa an nunnak lam hruai ko hna, thluachuahnak pe ko hna tiah an caah thla kan cam. Bawipa pum a duh tuk ko na aa pum kho lomi zong nih Bawipa a ra laimi caan ah nangmah hmaika an rak phak khawh nakhnga nangmah nih an nunnak lam hruai ko hna. Tuzan caan ah Bawipa nangmah thongṭhat i kan rak rat tikah hin kan pum lawng si loin thluachuahnak na kan pekmi chungin Bawipa kan sian tawk te nangmah sinah kan rak put ṭhan. Hi chawva hi nangmah nih kan cohlan piak hram ko. Ngaihchiami hna hnemtu, sifak mi hna an i lawmhnak le Bawipa thlarau tlau tlaihnak ah ṭhahnem santlaimi chaw le va nang nih thluachuahnak rak kan pek piak ko. Tuzan caan in caan a rak pemi vialte zong hi Bawipa thawhlawm lawng si loin kan caan zong hi pek ding a si timi hi na kan fianter chin nakhnga ding zongah na sinah thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran. Kan thawhlawm kan sining kan zeizong vialte nangmah kut chungah chanh ṭhan buin Calvary tlang kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lawmhnak he thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Mawhchiatnak hna le dohralnak nih an ka zulh caan a um tawn. Hmanhseh ka bei a dong hlei lai lo. Le ca na rian thiang ca mang i ka thiamnak hna le hngalhnak ka hman lio ah thangchiatnak hna le dohralnak nih an ka zulh caan a um tawn. Hmanhseh ka bei a dong hlei lai lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh nung hmuh ka duh. Kan tlaunak hnga lo, kan sunghnak hnga lo, nifatin dawt chinchin ka duh. Thangṭhatnak kan i le caan mang i ka thiamnak hna hi nang lo cun na tling lo. Siseh na lianngan dawtnak ruangah thangṭhat ding ka sinak nih a ka net ca di a riam kho lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh na hmuh ka duh. Kan tlaunak hnga lo, kan sunghnak hnga lo, nifatin dawt chinchin ka duh. Mi nih zeitin an ka rel ka hngal lo. Keimah ka zoh ah ka tling kho hrim lo ee. Sihmanhseh Bawipa ka sining te in na hnu kan zulh lai. Ka duh bik Bawipa nang lawng na si. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh na hmuh ka duh. Kan tlaunak hnga lo, kan sunghnak hnga lo, nifatin dawt chinchin ka duh. Nifatin dawt chinchin ka duh. Nifatin dawt chinchin kan duh. Pathian nih sunparnak co ko seh. Kan zapi tein kan dir hna lai i Salm fung 50 le fung rawk caang riat in caang 13 kan rel ṭi hna lai. Kan dih in Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun rel ṭi hna u sih. Zeitluk in dah harnak ka in kha na hngalh. Ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna. Na cauk chungah na ṭial hna a si lo mei? Nangmah kan auh ni ah ka ral cu an kir lai. Mah hi fiang tein ka hngalh. Pathian cu keimah lei ah a um. Pathian cu kaa bochan i a biakam cu ka thangṭhat. Bawipa biakamnak cu ka thangṭhat lai. Amah cu kaa bochan i ka thin a phang lo. Minung menmen nih cun zeidah an ka ti khawh lai? Pathian na sinah ka rak i kammi kha kan pek lai. Thangṭhat thawinak cu kan pek lai, zeicahtiah nangmah nih thihnak chungin na ka chuah i ka ke kha rilnak chungin na ka khamh. Cucaah Pathian hmaiah cun kaa chok i minung cungah a ceumi a ceunak chungah cun ka um. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Ṭhatforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile thlacamnak kan zapi thlacamnak kan peh lai i tuzan ah Bawipa thangṭhat awk rak chuak khomi zumtu u le nau nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzan hi a nuam khun. Zeicahtiah cun kan fale tampi kan van in hmuh hna le high school ministry vialte kan fale vialte camper pawl kan in hmuh hna le kan i lawm taktak. Kan dihlak kan kut biang tuah si u. Si, kan i lawm tuk kan i lawm. Cun ka hmun ah re theitu kan chim lengmang Khrihfa upa hna si hna seh, AV team pawl si hna seh, caan hmannak kong ah kan tawlreltu vialte hna nan dihlak cungah le ṭuanvo ngeitu tuzan caan hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha lunglawmhnak tawite van chim ta kan duhmi si. Tuzan thla kan cam dingmi tampi kan cam lai lo, item pahnih thum te ka chim lai. A pakhatnak cu hi high school kan fale hna caah thla kan cam lai. Atu hi ka biaknak camp an tuah lio a si. Minung 80 reng lo an si, an i chap lengmang le Bawipa nih lam hruai hna kan i lawm ngai te. Pathian nih lam hruai hna seh. Tutan hi nikhat ning kan thok cang e. Atu hi thaizing zong an peh rih lai, thaizing zan si rua ti. Cutiang cu an peh rih lai e. Cucaah cun tutan ah Pathian dawtnak na thei, Pathian dawtnak a pem lomi kan um sual ahcun Pathian dawtnak bak kan theih khawh nakhnga ding caah an ca thla campiak hna sih. Thiang Thlarau rian a ṭuan a cawl cang i Thiang Thlarau nih an thinlung an nunnak a tongh hna i thlennak taktak an hmuh khawh nakhnga an ca thla cam hna sih. Cun Pathian dawtnak a rak thei ciami an si zong hmanh le tutan ah i tharchuahnak nun an neih khawh ṭhan nakhnga kan fale caah thla cam hna sih law an tei khawh lomi kan mino pawl an tei khawh lomi tampi um ve. Social media zong an tei kho ve lo. Phone addicted ti bantuk maw, game ti bantuk pawl kha pun a phunphun khi um ve cio e. Kha vialte chung zong luatnak taktak an hmuh khawh ve nakhnga kan fale an ca hrimhrim zong ah thla campiak hna sih. Pathian nih hi fanu fapa hmangin vawlei cungah sunpar lengngannak a langhter i hi hna hi thaizing kip tu ah kan arfi le nika le thlapa bantuk kan miphun caah kan mi bochanmi an si. Hi kan fale caah thla kan cam lai i a bikin culawng silo cawnpiaktu CSCM a vialte ca zong thla kan cam lai. Tutan hi cawnpiaktu pakhat lawng silo, cawnpiaktu sayate zong pali panga pi an si, an dihlak caah thla campiak hna si ti kha van chim kan duh i cukhawh cun a kan hruaitu director simi saya biak ca hrimhrim zong ah hin van lal biak sia van lal biak ca zong thla campiak hna selaw ti kha ka hmun ah pakhatnak ah chim ka duh. Cun a pahnihnak ah tuzarh kan program a tangmi tu ah Chinchin pa nih EC kan upa bak nih mem ministry kan chairman nih a kan chimh bantukin tuzarh hi sunglawi ngai tein pa pawl tu bantukin training ngei ding kan si. Pa le vialte kan chuahnak hnga zong sawm kan in duh ṭhan hna i kan cawnmi zong hi biatak tein main ministry ca zongah ṭhahnem santlai kan Khrihfabu ca tiang ṭhahnem santlai si khawh nakhnga minung tampi an kai khawh nakhnga cawnpiaktu ca zong ah siseh kan pale ca zong ah seh thlacamnak kan nei rih hna lai ti kha pahnihnak ah chim ka duh. Pathumnak cu tu thla thla ni 20 ni hnih hmai zarh zarh nolh cacawn ni thum ni in zarh tani tiang bupi crusade kan ngeih tawnmi revival program kha kan peh cang lai. Cucaah cun tu tein thla cam sih law Reverend Dr. Sang ten uk si lai nan theih lengmang mi si. Mai Pathian zong nih a hman ngaingai mi a si. Hi a fapa ca zong thla kan cam lai, kan member ca zong thla kan cam lai i a si khomi cu kan dihlak te zong nan calendar ah rak save cio law hi crusade i kan i tel khawh ve nak hnga ding ca zong ah sawm kan in duh hna. Biapi tein tuni lawng si loin inn in nan va lawi tik zong ah nan ih lai te maw thawhka te maw nan biak thang cio zong ah hin hi kan crusade caah biatak tein thla cam si law ti kha pathumnak ah chim ka duh. A palinak le donghnak bik ah atu hi sang crusade tete kan peh cuahmah i director hna hmang in siseh kan evangelist hna hmang in LEM hna hmang in MA hna hmang in pastor te hna hmang in kem kik lo te hum pumpak inn in a sang deuh tete zong kan tuah cuahmah lio si le hi hna ca zong ah hin thla cam hna si ti te kha sawm kan duh mi hna si. Sile a dir khomi kan dihlak kan dir lai i hmun khat te thla kan cam lai. Kha kan dihlak thla cam hna sih. Hallelujah cung nung bik kan biakmi kan Pathian. Osana Bawipa hmaisa bik ah ka pa nih min thangṭhat si ko seh. Sunpar leng kan nak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Maw Bawipa tu zan ah tu bantuk nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk. Maw kan biakmi kan Pathian ka pa hmaisa bik ah kan sualnak le kan palnak rel cawk lo kan ngaithiam. Kan ṭhatlonak vialte a tam leng luang lai ka pa fiang tukmi si. Kan ngaithiam ko tiah Bawipa zaangfah kan in nawl. CBC Khrihfabu na kan dawt i tuzaan Bawipa ni thum ni zan nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi hna na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk fawn. Pakhatnak pek ah Bawipa tuzaan i nangmah thangṭhat i a rami vialte hna cungah hin na thluachuahnak tlung sehlaw Hallelujah Bawipa taksa in thinlung thlarau in thazaang an hmuh ṭhannak le an hrim ṭhannak le nangmah le a Bawipa kar kan hlannak ah bawmtu si khawh ṭhannak hnga thluachuahnak kan pek piak law nangmah ram kauhnak sunparnak ca hrimhrim zong a si nak hnga zan caan kan hmannak vialte kan in thangṭhatnak he kan cohlang thlaw kan chuah ko tiah zaangfah kan in nawl. Maw kan Pathian pakhatnak bik ah High School Ministry ca thla kan cam. CBC Khrihfabu High School Ministry na kan dirhpiak caah kan i lawm tuk. Hi High School Ministry a kan hruaitu kan director Bawipa Sia Van Lal Biak le Bawipa a bawmtu Siamah Bawi Tin Par le a ṭuanṭi hawi vialte leadership team vialte hna le kan biakmi kan Pathian an nau le an fale tete an zohkhenhmi vialte hna an dihlak ca thla kan cam. Hi high school kan fale pawl hi Bawipa kan Pathian nu le pa nih chimh cawnpiak le ṭhithruai zia kan ti khawh lonak kan thiam lonak a tampi sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian Bawipa hi hi biatak tein hi ministry nangmah thaw na kan chuahpiak i kan fale vialte hna na dawtnak thei lomi na dawtnak an hngalhnak le nangmah Jesuh Khrih na zultu ṭha an si khawhnak hnga ding caah Hallelujah hi ministry thluachuahnak kan pek piak ko. Tutan ah Bawipa nikhat nin Bawipa thaizing tiang chun he zan he Bawipa biakinn ah Bawipa caan an hmang i hi zong i Bawipa nangmah thluachuahnak kan pek piak kan fale vialte Bawipa na dawtnak hngal lomi an sual ahcun na dawtnak hrimhrim an theih khawh nakhnga ding caah thla kan cam. Tiang Thlarau an thinlung on piak hna law Tiang Thlarau an nunnak Bawipa nangmah nih on piak hna law Hallelujah Thiang Thlarau nunnak nangmah nih bia ruah ṭhan hna law an cawmmi na bia hmang in na hla hna hmang in thlacamnak hmang in na fale nih na dawtnak an theih khawh nakhnga le an i thar ṭhan chuah an i thar chuah ṭhan nakhnga le Jesuh Khrih nangmah aw nih na hruaimi hna le Jesuh Khrih nih zultu ṭha Bawipa an si khawh nakhnga hi kan fale ca thla kan cam. Hi kan fale hna thaizing kip tu ahcun kan miphun hruaitu ding, hi Khrihfabu ah kan hruaitu ding, America pi ah kan hruaitu ding an si. An no lio tein nangmah dawtnak a theimi fanu fapa na si ko hna seh tiah thla kan cam. Tuzarh dang kan program vialte nangmah kut ah kan in chan. Naruk ni Men Ministry Bawipa tu i kan neih dingmi program cawnpiaknak program zong hi thluachuahnak kan pek piak. Pa le thinlung innka kingtu a sawmtu hna nang si law minung tampi pa le vialte biakinn zong kan phak i na salpa Bawipa hmangin ka pa na bia kan theih ṭhan i kan nunnak kan i tharchuah ṭhan khawhnak hnga ding ca. Hallelujah tu zar i men Bawipa training kan neih dingmi zong hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko tiah thla kan cam. Culawng silo 22 in Bawipa kan Pathian o kan tuah ṭhan dingmi crusade tharchuahnak hrim ṭhannak revival program zong hi nangmah thluachuahnak kan pek piak. Si Bawipa na fapa nunnak nangmah nih Bawipa siapa zong tim tuah la hmang law ngandamnak ṭhawnnak zong pe law tek cu le caan ah dam le lawm ten hi program zong ah Bawipa rat khawhnak hnga ding ca le na bia zong khuaruahhar in chim ding nangmah nih pe ṭhan law Thiang Thlarau nangmah nih rian ṭuan le mipi member vialte sawmtu nangmah hung si ṭhan law kan Khrihfabu hrem Bawipa tampi kan chuah i kan i thar chuah ve ṭhan khawhnak hnga ding caah hi program zong hi Bawipa nangmah kut chungah kan in chan. Tulio Bawipa LEM hna kan saya le te hna kan nu le kan pa hmang in siseh MA kan sia siama hna hmang in siseh Bawipa staff le Bawipa director hna le pastor hna hmang in siseh kan evangelist hna hmang in siseh home crusade tete le sangah crusade tete mah le ti khawhnak cio tuah a si. Hi zong i Bawipa thlarau lei kan ṭhannak ding ah bawmtu a si khawhnak hnga tuahnak inn kip le a tlaknak vawlei kip le hmunhma le minung cungah hin Thiang Thlarau nang nih rian ṭuan ko. CEBC Khrihfabu Bawipa khuaruahhar thlarau lei ah na dawtnak kan hngalhnak ve hrimhrim, hrin ṭhannak kan co venak hrimhrim, Jesuh Khrih nangmah hnuzultu ṭha hrimhrim kan i ser venak le vawleicung khuazaram kip ah hin na ram kauhtertu Bawipa na fale hrimhrim kan si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko. A tang rihmi kan caan kan program na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan cam ṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Hello, nan dam cio hna maw? Si caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Si Shathlang nih a van chim bantukin khan tu zarh chungah hin ni thumnak kan kalnak sile thaizing hi nazi pakhat tiang cawnpiaknak kan nei ṭhan rih lai. Le hika camp kan nei ah hin kham ai fiangmi le ai fiang lomi ti khan kan ṭhen hna le mah cun nu paohpaoh kha keimah nih ka cawnpiak hna, pa paohpaoh kha Saya Ishmael nih a cawnpiak hna. Cun hika century ah hin ai fiang cangmi kha nifatin te kan nunnak ding caah khamh hnangamnak vei zumh awk tlak salcha an si khawh nakhnga ding caah le khate pawl kha hika hin cawnpiaknak kha kan ngei hna le nu le pa vialte kan nau le hika biakinn ah nifatin te rak thlahmi nan cungah kan lawm tuk hringhran. Thlacamnak tu in rak kan bawm rih ko u timi te kha a hramthok bik ah van chim ka duh. Tuzan cu keimah ca hrimhrim zong hin a sunglawi tuk hringhran. Tunai ah khan ka sister in law kha hla dawh taktak in khan a kan sak piak. Cu pinah cun hika zawn ah hin ka pa ka pa Sailo pa siseh ka nu Sailo nu siseh an um fawn. An inn ka kal i kan i ton fatin te ahcun thla kan campiak pengmi khi ka si. Le cu pinah cun hika ka pu Thawng hi khual kan tlawn khi kan ngakchia lo khual kan rak tlawn ṭi paohpaoh ah khan chairperson ka rak ṭuan piak le atu ahcun hika hin a tanglei thlacam piaktu zong kha a van si tikah khin kei ka caah khan cun ka birthday laksawng nakin khin a sunglawi deuh timi te kha van chim ka duh. Si ahcun tuzan caan ah hin hmunkhat te a ruah ṭi ding i ka van i thimmi Bible ca cu Matthai dal 20 le dal 5 caang khat in caang 13 tiang kha ka van i thimmi a si. Zei ruangah ti si ahcun ngaknu panga fim le ngaknu panga a fim a hrutmi hei ti ko a si. Mah kha si le hika zawn kan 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 what kan khuatlang zo ning in kan van tuak si ah khan cun ai tlak ngaimi khi a si ti ruang khan ka van i thimmi si chunai. Cucaah cun tuzan hi cu kan nau le zong khan um ca khan mirang holh le lai holh tein khan ka van cawh lai le nu le pa zong nih rak kan theithiam piak u timi te kha ka van in nawl cia hna. So tonight we're going to study Matthew chapter 25 verse 1 to 13 all together. Give me one second. So I would like for you to open your Bible to Matthew chapter 25, verse 1 to 13. I will read it in Chin. I would like for you to follow me along with English. English would be on the board. I don't know if it's too small, but you have your Bible, so please open your Bible with it. Lai ca an ka van rel ko lai. Cun vancung pennak cu hi bantuk hi a si lai. Voikhat cu ngaknu pahra an um i nupi ṭhi tlangval kha don awkah an meiinn cio he an i thawh. Panga cu an hrut i panga cu an fim. A hrutmi nih cun an meiinn cu an i put ko nain zinan kha a hlei in an i ken lo. A fimmi tu nih cun an meiinn he khan zinan khat tein an rawn i thawl kha an i khen chih cio. Nupi ṭhi tlangval cu a rauh ngaingai caah nungak hna cu an ngu i an i hngilh. Zan cimpi ah khin an hung au i nupi ṭhi tlangval cu a ra cang, rak chuak u law rak tong u tiah an ti. Ngaknu pahra cu an hun i hlau i an meiinn cu an hun timhtuah hna. Cu tikah cun a hrutmi hna nih cun a fimmi hna cu kan meiinn a mit cuahmah ai. Nan zinan kan chen ve u an ti hna. A fimmi nih cun a si kho lai lo. Nanmah cu nanmah ca he kanmah ca he cun kan ngeihmi a za lai lo. Chawdawr ah va kal u law vaa cawk ko u tiah an leh hna. Cucaah a hrutmi ngaknu hna cu zinan cawk awkah khan chawdawr ah cun an va kal i cu kar ah nupi ṭhi tlangval cu a rak phan. Timhcia tein a ummi ngaknu panga hna cu nupi ṭhi rawldanghnak chungah khan anmah sinah cun an lut i innka kha an khar. Hnu deuh in a rak hnu deuh ah khin ngaknu dang zong kha an rak phan ve. Bawipa, Bawipa, innka kan hunh tuah, tiah an au. Sihmanhsehlaw nupi ṭhi tlangvalpa nih cun kan hngal hrimhrim hna lo, tiah a leh hna. Cucaah cun a ni siseh, a caan siseh, nan nan hngalh ṭung lo caah ralring tein um u, tiah kan ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak rak kan pekpiak ko seh. Tuzan caan ah hi Bible ca ka rak thimnak hi cu hika zawn Bible ca nih a hmuhsakmi cu voihnihnak a rak rat dan a rak ratnak dingmi kha a kan hmuhsakmi kha a si ko. Cucaah cun ralring te u ralrin peknak warning peknak kha a si ko. This Bible verse is portraying the his second coming. So the parable is warning us about to be ready at all time. So disciple actually wants to know, and your question has been asked that when is the Lord going to come? How is Jesus not going to know? In the Bible, it says that no one, even angels of heaven, not know, and then not even the Son knows that when He's going to come. It has been mentioned 4 times in the Bible that it will be all in the sudden and it will be unexpected. Bawipa Jesuh Khrih rat caan hi zeitik hmanh ah hohmanh nih khan thei khawh a si lo. A fa fapa tiang hmanh nih khan a thei lo. Vancung khua i vanmi tiang hmanh nih khan an thei lo ti kha Cathiang ah kan hmuh. Voili tiang kha ruah lo pi in kan i kan i kan i timh what is it kan i ruahchan lo lio pi ah khan a rak ra lai timi kha Cathiang khan voili tiang hmanh kha hmuhsak kan si. Hika zawn ah hin a kan chimhmi cu i ralring u timi kha a kan cawnpiaknak kha a si ko. Cucaah cun ruahlopi in thil a rak rat tikah hin kha ruahlopi a rak rat caan ding i kan i ready khawhnak hnga ding caah cun timhtuah tein kan rak um cia peng kha a haumi kha a si. In order for us to be prepared for the unexpected, the sudden movement, we have to be continuously ready for his coming. That is what it's pertaining, it's emphasizing in this Bible verse. Bible ca hin Biakam Hlun chungah khan Bawipa Jesuh Khrih a rak rat lainak kong kha voi tampi kha chimh kan si. Asinatein an rak zum maw ti si ahcun an zum lo. Isaiah Isaiah zong nih khan caan tampi ah cun Bawipa Jesuh Khrih a rat lai vailam cungah a thihnak ding tiang hmanh kha a rak kan hmuhsak cang. Cu pinah cun David line in khan Bawipa Jesuh, Jesuh Khrih a rak ra te lai timi zong kha hmuhsak cia kha kan si. Galilee ah khan Bawipa Jesuh Khrih a ra lai ti a ra taktak ko asinain an zum hlei lo. It has been prophesied in the Old Testament that Jesus is going to come. That Isaiah already prophesied that, and then even see the, even tell us the crucifixion in Isaiah chapter 53. And also we know that Jesus will be coming to Galilee, and he did. And also Jesus will be coming from the lineage of David, and he did. But they didn't believe him. Jesus was walking around in Jerusalem. They saw him. They heard about him. They hear his story. They follow him. Like I have mentioned before, Jesus is the most, the best influencer in the world. He was just walking around and they didn't believe him. Bawipa Jesuh Khrih kong kha Cathiang ah tampi kha a chim ko sinatein khan a chim ning taktak tein khan Biakam Thar ah a lun a van nung taktak ko. Jerusalem zongah khan ai chok chuahmah ko asinatein khan an hmuh ko a kong zong khan theih ko an zulh ko asinatein an zum taktak lo cu. Asinatein hika zawn ah hin an zum taktak lo le a donghnak ah cun anmah lila tu nih khan vailamtah khan an tah tu a si. Le kha ruangah khan atu caan te ah hin dawtnak theihthiamnak caan ah kan rak phaknak kha a si. They didn't believe him, they didn't they follow him, but they didn't follow with your full heart. For that reason, it was the very reason they follow him was the reason why they killed him on the cross. So this second coming is not going to be a lenient one. It's going to be the real one that has been warned. Just as we have been warned in the Old Testament that he's coming back, in the New Testament we are warned again right here. Jesus himself warns us that he's going to come back for his second chance. And this second chance, it will be it for us, the judgment day. Biakam hlun ah khan a rak kan chimh cia bantukin khan ka rak ra ṭhan la tiah ti tikah khan a ra taktak ko cu mu. Cucaah cun atu voi hnihnak a rak rat tikah han cun ngaihthiamnak a si ti lai lo timi kha a kan hmuhsak hrimhrim. Cucaah cun tuzan ah hin hmunkhat te ah ruahṭi dingmi ka duhmi cu phunli in khan ka van phunli kha cawn dingmi kha ka van thimmi a si. Tonight I picked the four things that we're going to be learning. So the topics are the weddings, the bridesmaids, the groomsmen, the grooms, not groomsmen, sorry, and the warning. That's what I'm going to be emphasizing on. And I'm going to be focusing on that one. Tuzan ni focusing i phunli ka van i thimmi cu puai wedding kha siseh, cu pinah cun monu pawl kha siseh, the virgin 10 ladies timi kha a mo le kha an si ko. A ruang cu ka zawn tu hnu deuh ah khan ka van hrilhfianh te lai le cun nupi chitu pa kong siseh, cu pinah warning a kan peknak zawn te kha ka van hrilhfianh te lai. Hi tikah hin Jewish miphun nih an rak i a hlan lio first century an rak i um dan a sullam cu hitihin a si. Le an i um engagement kha an tuah. Engagement an tuah tikah cun an pa le nu lei i an pa le nupi ṭhitu pa ding i an pa le kha hmunkhat ah biaruahnak an nei hmasa. Biakhiahnak an ngeih hnu in khan puai wedding timi kha an tuah. Kha hnu ah khan vei nu kha pa inn ah khan a kal colh lo. Pa zong kha nu inn ah khan a kal colh lo. Kha umnak puai celebration wedding an tuah hnu ah khan pa nupi ṭhitu pa kha timhtuahnak tampi kha a ngei. A cheu caan ah cun kum khat zong a rau tawn, a cheu caan ah cun a thla thla zong kha a rau tawn. Asinain pa kha ai ready tikah khan zan ah khan ruah lo pin khan a rak ra tawnmi kha a si. Le kha tikah khan hika zawn i Matthew chapter 25 i kan hmuhmi cu hika zawn a rak ratnak zan kha kan cawnmi hi a si. So the process of engagement in Jewish culture is that they get engagement first between the fathers and the fathers, the grooms and the brides. And the second thing is they actually get married. However, the lady doesn't go to the husband's house right away. The husband doesn't go to the bridesmaid's house right away either. Usually the groom prepares to be a great husband for the wife. He can take about a year, or like he can, we don't, he doesn't know how long he's going to take, but he's preparing to be ready. He is building a foundation for that marriage. So they are aware that when he's go, like he will eventually go to the bride's house. However, they don't know when he's going to be going to the house. They don't know when he's going to be ready, basically. So right here, once he get ready, he goes to the bride's house and then celebrate. Tlangval pa nupi ṭhitu pa kha ai ready tikah khan ai timtuahnak vialte ai ready hnu ah khan a nupi inn ah khan a nupi inn ah khan a va kal le mate khan umnak kha an tuah tawnmi a si. Le hika zawn i kan van cawnmi kha a si. Le hika zawn anmah culture ning in ti si ah khan cun monu nih khan mo kha pahra kha ai thimmi hna kha an si. So based on the culture context, we learned that the brides actually has 10 bridesmaids. Those are the chosen ones. So the virgin are actually the bridesmaids of the bride. Cucaah cun bridesmaid an si caah khan thil zong kha an i hruk ko, an i timtuah ko, meiinn zong kha an i ken ko. Cucaah cun kha nupi ṭhitu pa kha nupi an nu inn ah khan a va kal te lai ti zong kha an theih dih ko, a konglam kha an theih cia dih ko. Just like that, the bridesmaids are well aware of the groomsmen actually going to the house of the bride eventually. So they are actually dressing up for it. They're preparing for it. The oil, the lamp, they're preparing for it. They know that the groomsmen will be, the grooms will be coming in. Hika zawn te hmanthlak ah kan hmuhmi cu caan tampi cu Bawipa Jesuh Khrih khi a ra ṭhan la timi khi kan theih peng ko. Le cucaah cun pei church tong cu kan kal cu Bible ca zong cu pei kan rel cu thla zong cu pei kan cam cu zei a ra lai timi kha kan i timtuah tak ko. Le hika zawn i hmanthlak kan van hmuhmi bantukin khan a rat taktak tikah teh ai ready mi kan si lai maw timi te kha hmunkhat ah van hal ṭi ka duhmi si. We are always warned about his second coming. We're told, we prayed about it. That's why we go to we actually go to church. We pray, we read the Bible because we are well aware that Jesus will be coming back, the second coming. That's why you are here, to prepare for that second coming. But are you actually ready? Based on the story, let's look at ourselves, let's examine ourselves to see if we're actually ready for the second coming. The Lord knows exactly what kind of heart we carry. So in the story right here, the fact that it's being labeled that it's the foolish woman, like the girls, the ladies, like five of them are foolish because they're not prepared. Right here, like they're all waiting. The 10 ladies, they're actually waiting for the grooms to come. But however, are they actually ready? In verse 5, we see that they actually fall asleep because they are comfortable with what they have. Everyone was comfortable with what they have. Hika zawn ah hin Cathiang nih a kan hmuhsakmi cu Pathian cu minung thinlung a hmu kho dihtu a si a ti. Cucaah cu Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih hin hika zawn ah a kan cawnpiakmi cu a fim lomi a hrutmi nungak zong kha nupi ṭhitu pa ding cu an hngak ko cu. An pahra ning in khan an hngak peng ko cu. Nupi ṭhitu pa kha khua an village chung in khan a rak i chok te lai le mah tikah khan a rak ra te lai ti kha cu an theih ko cu. Aho paoh khan hngak ve ko. Kha bantukin khan hika zawn ah kan nih zong Christian kan i ti dih cang ko hna caah khan nupi ṭhitu pa a rak rat tik dingah khan kan i ready maw? Kan thinlung kha Pathian nih a hmuh dihmi si ko. Lenglei in khan cun van zoh tikah khan cun aw nupi ṭhitu pa a hngak tiah khan mi nih a kan hmuh dih khawhmi kan si ko. Asinatein a taktak la ngaingai tiah cun ka khamh hnangamnak te taktak kha kan nei maw timi te kha tuzan ah hmunkhat ah van i ruahmi ka si. Cucaah cun Timh kan i timhtuah dan hi a thianghlimmi kan i timhtuahnak a simi kha a herhmi a si. So our preparation for God actually has to be pure and it has to be true. So how is your preparation? Zeitindah nai timhtuahnak a si? A thianghlimmi a si maw? Pathian nih cohlan awk ding tlak Pathian sin a phanmi zumhnak in a hngakmi kan si maw timi te kha hmun ka ta ruah dingmi kha ka van ti duhmi a si. Hi Bawipa Jesuh Khrih a rak rat tik, a rak rat tik zongah khan hitihin kanmah cio zong kha mix cio in khan a zummi he zum lomi he khan kan i cawh dih tein khan a rak ra te ding kha a si ko. When Jesus comes back, he will come find us, the church, with mixed feelings, right? Mixed body basically, containing the good and the evil. Aho paoh zong hi hika zawn ah hin ṭhatnak he ṭhatlonak in a kan ton te dingmi kha kan si. Cucaah cun hika zawn ṭha tein a rak rat khawhnak ding caah hin ai timtuah taktakmi kha kan si maw timi te kha kan i ruah kha a hau ko. Cudah cun kan daithlan kha a ngah lo. Hika zawn ah khan an i hngilhnak a ruang zong cu aw chiti kha kan nei ko cucaah cun sorry na chiti zinan kha kan nei ko cucaah cun kan i hngilh kho ko te khan salam sarem takin khan zinan a fimmi nu pawl an i kenmi tluk in a ummi he khan zalong takin khan an it ve ko. Cucaah cun church ah ka kal ve ko, hla an sak lio ah ka sa ve ko, thla an cam tikah ka cam ve ko kan ti serem tuk in kan ummi kan zumhnak ṭha tein kan check lo si ahcun a luan sualmi kan si khomi a si. Just like that, the ladies who don't even have enough oil, they fell asleep as well as like the smart women, right? Because they're comfortable with it. Because they're like, oh, I have it too. But that wasn't enough oil for them. Sometimes it's so easy that our surrounding, when we surround ourselves with our friends who are Christians, when they pray, we pray. When they go to church, we go to church as well. But are we actually ready? Because we gotta be examine ourselves. Because at the end of the day, when the groom actually comes, when everyone was like, oh, get up, everybody, he has arrived. He arrived unexpectedly. But at that time, they were running out of oil, right? They were asking for oil. But they're like, we don't have oil anymore. You go shop. That really shows right here, that really shows that your salvation cannot be shared. Hika zawn ah khan nupi ṭhitu pa rak ra cang le tho cang hna usih, vei kan i timhtuahnak caan a hau cang, nupi ṭhitu pa ra cang le tho cang hna usih ti an van thawh tikah khan cun nungak a molhmi hna kha cu an i ready ti lo cu. Hika zawn i zinan an i cheuh khawh lonak a ruang kha cu kan zumhnak kha a si ko. Khaka zawn ah khan anmah zumhnak mah zumhnak te cio kha kan i ngeih a hau. Khamh hnangamnak kan neihmi kha ahohmanh kha hrawmh khawh a ngah lo. Cucaah cun tunai i Shathlang nih bupi ca i thlacamnak a timi khamh hnangamnak an i fian khawh hrimhrim nakhnga a timi zong kha a herh tuk hringhran kan caan ṭha he atu te he si ko. Thaizing ti len ding khi a ngah hlei ti lo. Vawleicung i kan i dawtnak i a sunglawi bikmi cu thlarau lei khamh hnangamnak kan neih khawhnak i kan i sermi kha a si ko. Hi nu le pa dang bantukin siseh, u le nau bantukin siseh kan i zohkhenh kho lo men. Asinatein khamh hnangamnak fiang ding tiangin kan i cawnpiak kan i cheuh kha a biapi cemmi a si ko. You will not be able to love your siblings like how other people love their siblings. You will not be able to love your parents in the way that other people love their parents. You will not be respecting your parents as much as you can because, you know, you are wild. But anyways, however, the things that you can show love the most to them is pray for their salvation. That's the most loving kindness thing that you can ever do for your parents, your surrounding, your friends. Kha tikah hika zawn i a rak rat taktak tik si ah khan cun a ra taktak ko cu. Kha tikah khan kutka kha a hrenh khumh taktak ko hna. Le kha a hrenh khumh hnu taktak hna sia khan cun velngeihnak kha um ti lo cu ṭah ai hramnak lawng te khan a khat ko cu. Khaka luh khawhnak chance an rak neih lio te ah khan an luh kho lo tikah khan ka van hrenh tik hna cun kha feeling kha cu aw a rak lut kho dingmi dirhmun ka rak si ve ko na tein keimah lila nih timhtuahnak ka rak ṭhat lo ruangah khan ka chung ka lut kho lo timi fak tuk min khin kan zoh. Vawleicung i a har cemmi cu vawleicung i hmuh a har cemmi cu vei kan si kho ding tiangin kan rak i zuam lo ruangah khan midang nih kan duhmi kan duh dingmi kan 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 duhmi nunnak a kan nun khanhmi te khi a si. The hardest thing in life is that watching somebody else live your dreams. Because you could have worked hard for your that dreams, but you chose to be lazy. That's why somebody else is living for your dream and you're ending up working for them sometimes, right? For that reason, right here, when the groom actually comes, he closes the door and then he didn't let them in anymore, as we can see at the end of it. He replied to them, I tell you, I don't know you, actually, on verse 12, right? In that very moment, what you could have been in there, you can't go in there anymore because that was the very chance. I'm going to give you guys an example. Since we're all students here, I'm going to give you guys example. I mean, we're all students here, so I'm going to give you guys an example of a teacher telling you to come in the door, come in the door. You have to come in the door with, like, inviting you with a warm welcoming. I'm waiting for you to come in here, but you take your time. You're like, oh, I don't want to be there. It's the door is open. I'll just wait. You waited, you waited, but the time has came. And the teacher actually closed the door on you, and no matter how much you knock the door, the teacher doesn't open anymore. Because the grace period has been over. It's just like that. What you could have been in there, you chose not to be. You understand the urgency of this life, but you chose not to be. Kan nunnak hi caan tawite lawng a si, cucaah cun kan i ralrin a hau timi khi kan i chim peng ko. Asinain kan i ziak cang cu. Oh, hika zawn ah motor accident nan thi, oh, hika zawn ah hin tin an thi timi khi kan theih cuahmah ko natein khin vawleicung phung si ko tiin khin fawi le bai tuk in khin kan lak tawn. Cu ruangah cun caan tampi cu kan nunnak i cawnpiaktu ding, kan nunnak i a kan hlautu ding a simi tawn kha kan caah cun aw a si ko tiin khin kan ruah ṭheo tawn. Cucaah cun khatin menmen khan a ṭhu dingmi zumtu kan si lo. Le hika zawn i hmunkhat te i kan i ruah dingmi cu hika a kan cawnpiakmi Benjamin a kan cawnpiakmi pakhatnak bik kan ruahmi cu khamh hnangamnak kan ngei taktak maw timi he ṭha tein kan i zoh a hau. Khamh kan co hnu ah hin kan sual lengmang ti khi a kan hal lengmang kan nau le zong nih maw Khamh cangmi si ahcun kan sual tikah hin cun thlang thlarau nih khan a kan chimh lengmang cu hika cu na tuahmi te a ṭha lo kan ti. Asinain poi lo poi lo tiah khan kan ignore peng a si ah khan cun kha sualnak nih khan Pathian nih a kan ṭhentu lengmang a si kho. Cu ruangah cun pakhat te Thiang Thlarau nih nem tein a kan chimh lio khan a bia kha kan ngaih kha a hau. A lot of times after we have been saved, we have sinned, right? And in that very moment, if you're actually truly saved, the Holy Spirit will convict you. When it convicts you, don't be lenient with it, don't be lazy with it, don't let go. Listen to the Holy Spirit telling you. Examine yourself if you're really truly saved. Because if you continuously sin the same thing over and over and over, then maybe, maybe you don't really understand the price of the cross. Fawi le bai tuk in kan sual lengmang mi zong khi Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtah cungah a thi a kan thlet piak mi khi a sullam a ngeih ning tluk in khin a thuk ning tluk in khin ve kan ca khin hmual a ngeih lo ruangah rak si tawn cu. Cucaah cun pahnihnak ah cun thlarau lei ah hin kan mit au hna usih, kan i ralrin peng kha a hau. Kan siarem tuk a si ah khan cun vawleicung sining nih khan a kan uk ṭheo tawn. Cucaah cun kan i timhtuahnak ah hin kan i ready nak khan a kan duhsahter chinchin tawn. If you are so, if we are so comfortable with our walk of spiritual walk, we tend to get dull with our spiritually alertness. We tend to be lazy with it. For that reason, a lot of time it hinder us from being ready. The Lord is not going to say, "Oh, my daughter is not ready yet, so I'm just going to wait." No, when He said it's time, it's time. Pathian nih oh hi ka fanu hi ai ready lo cucaah cun ka van hngak ta rih la ti khi a si lo. Pathian cu vei a dingmi Pathian a si a thianghlimmi Pathian si ca khan thleidannak ngei lomi Pathian si ca khan ka caan a si ka ra cang lai za cang seh a ti si ahcun a ra taktak ko lai. Cucun ahohmanh khi hngah hleimi khi a um lo. Cucaah cun kanmah hrimhrim nih khan thlarau lei zongah hin kan mit kan au kan peng kha a hau. Le thathutnak te pawl kan neihmi siseh, cun Pathian bia kan ngeih lonak ruangah siseh, kan saremnak ruangah siseh, kha pawl nih khan kan i timhtuahnak ah khan a kan duhsahter chin lengmang tawn. Le zeitindah vei ṭhangphawhnak kan neih lai, catin kan i ready peng lai ti si ah khan cun nifatin te kan nunnak khan thlarau in kan i toih hna a hau. Thlarau nih kan pumsa caah rawl kan ei bantukin khan kan thlarau ca zongah khan a ngandammi rawl kan ei ve a hau. In order to be sharp with our spiritual walk, in order for us to be really, really strong in our walk of faith, we have to nurture our inner life in Christ. We have to eat the spiritual healthy food. Just like you trying to contain your body to be healthy, you have to maintain your body of spiritual health, your spiritual body to be healthy by eating the spiritual food. What are those? Which is not for you to be conformed with the world, but conform with the word of God. Thlarau lei in kan ngandamnak ning kan i zohkhenh ding si ahcun vawlei lei nih a kan fialmi si loin kanmah hrimhrim kha Bible chan ah zeidah a kan ti timi kha si hau. Caan tampi ahcun tu lio Facebook ah a lar ngaimi pakhat te vei zeidah na bek chungah um timi he kan nu le siseh cun tlangval pawl zong ke vei zong ka hal lengmang hna la khan a hei kan piah lengmang cu lama kha khoika lei paoh nih khan huam tak khin an rak tuah ve ko. A ruang cu a tuah ve ko cu te ti kha si ko. Fawi le bai ting khin kanmah kan miphun le bang he cu kan fa tuk tiah khin aho paoh khi influence khi kan i fawi ngai. Le bianabia ah atu hna hin nithum ni zan ah khan kan pa le suit an i hruk le vei suit zong khi van i hruk te khi a fawi ngai cu. Cun kan nau le zong hi vei an hawi le nih ci an tuah ve ko ti si ah khan cun fawi te kha an tuah an i zul ve ko. Kha tikah khan khati ti kan i zulhphai kan i zulhphai lengmang nak khan a ding lomi zong kha kan i zul viar. Kha ruang khan kan i ralrin kha a hau. We're so easily influenced by our surrounding. So for example, I do what's in your bag, right? So most of the people starting to do like what's in your bag. Because like that is the influence, because our community is so small that we can influence the whole easily. Sometimes if we get influenced so easily, we conform with them so easily, and sometimes we don't even know if it's a godly thing or not. That's why we have to be spiritually alert with the influence other people have on us. Which is why it's important that you build your deep, deep foundation in the Word of God, first and foremost, so that you cannot easily influenced by outside world. Minung kan pawng kam mi nih hin khi influence fawi tuk dingin kan um um hlah usih ti kan duh si ahcun kanmah hrimhrim zong kha fek tein kan foundation kha kan i tlaih a hau. Thukpi in khan kan kan zumhnak kan i tlaih a hau. Cu ruangah cun thlacamnak in siseh, Bible carelnak in siseh, ṭha tein kan i ralrin kha a hauh bia kha a si. Cun Pathian nih hin vawlei cungah kan serka hrimhrim ah hin relationship pehtlaihnak ngei ding in sermi kha kan si. Mah te lawng in um duhmi kha sermi kha kan si lo. When God was creating us, His purpose for us was that He's created us to have relationship with Him and to represent Him. We're not ever meant to be staying alone. So if you ever feel the need to stay behind, not going to church, not having, not wanting to have friends, not wanting to socialize with other people, that's when the enemy is tempting you. Because you are meant to have relationship. You are meant to desire to have a relationship with other people. And God is actually encouraging you to have relationship with other people. So how can you build relationship with other people? Is that you have to be with other people so they can you have to be with believer so that they can influence you in a godly way, so that you can be serving in churches, so that you can grow that way. Pathian bia i fek tein kan nun khawh nakhnga ding si ahcun midang he khan kan i pehtlaih hna kha a hau. Cucaah cun khoika hmunhma kan ṭuannak paohpaoh ah khan Pathian bia he ai pehtlaimi a nungmi kha kan tlaih hna si ah khan cun fek tein kanmah zong kha kan i rel lai. Hika zawn te ah hin Pathian cun kan i ready khawh nakhnga zumh awk tlak tein kan hngah cuahmah lio kan nun khawh nakhnga ding pakhat cu a bia ngaih khawh kha si. It's the obedience. While we're waiting for him, it's not being waiting for him passively. It's about waiting for him actively. As the first night I mentioned faith on action, I used the example of Ruth. She was just not waiting. She aggressively acted on it, right? Zankhatnak bik kan nau le ka cawnpiakmi hna cu Naomi nih Ruth kha Boaz sinah a va kalnak ding kha a chimhnak caan kha a si. Khaka zawn ah timi cu Naomi nih khan Ruth kha rian a fial le cangka in khan a fialnak te khan a tuah colh. Cu bantukin cun kannih zong hi Pathian nih a kan fialnak zawn te ah khan duhsah tein i hnuansam tuk in khan tuah ding kan si lo. Kan zumhnak kha cu kan action kan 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 tuahsernak in kan langhter a hau. James angan James dal hnih caang hlei sarihnak ah kan timi cu zumhnak cu tuahser lonak cun a thi timi kha kan cawnpiak. Just as we learned yes the other day, Monday night, that James chapter 2 verse 17, even so if it has no work it's dead, right? Faith without action is dead. For that reason, while you wait, you are supposed to be actively waiting for him. It's not passively. You gotta act, you gotta practice what you know. Caan tampi ahcun church zong tampi kan kal ko, cun ve thawngṭha bia zong tampi kan ngai ko. Asinain kan ngeihnak in khan kan i za tawn le kan tuahsernak kan langhter lo tawn caah khan an thei an tlai tawn lo. Cucaah cun thei an tlai lo le an thi ko le remind lengmang khi kan herh, revival lengmang khi kan herh. Atu atu hna ah khin cun kannih cu khuadang ah va kal in gospel kha va share kho ding khi kan dirhmun hmanh khi a dir kho ding kan si cang. Asinain kanmah lila hmanh khi kan i fiang lo ti khin kan dir tawn lengmang. We have been Christian for so many, so many years. We should be at the point where we should be able to share the gospel to other people, but instead, we're still in the midst of confusion. We're still waiting for us to have the clarification, and then we wait for, like, maybe I'll be sure. Yeah, it's good that you are willing to be sure, but at the same time, we're not growing as much as we should be growing. Kan ṭhan ning ding tluk in khin kan ṭhang tawn lo. A ruang cu caan tampi ah cun kha kan theihmi kha tuahsernak in kan langhter lo ruangah khan a si. Cucaah hmunkhat tein tuzan ah van chim ka duhmi cu Pathian a ra te lai, second coming a ra te lai ti kha kan theih dih. Le nangmah nai ready hmanh ah khan na pawngkam kha na ready maw? A donghnak ah cun kha caan a phak tik taktak tikah khan cun nangmah khamh hnangamnak na ngeihmi kha a hong hmanh chauh a ngah ti lo. Le Vanram ah chungkhar nan si le si lo nan i theih lo hmanh ah vanram ah chungkhar nan tling la maw timi te kha ka van hal duhmi hna a si. We know that God will be coming again, Jesus' second coming. We know that he will come unexpectedly, suddenly. For that reason, are you ready for that coming, that second coming? How, even if you're ready, what about your whole family? In heaven, we might not all know each other. However, don't you want your whole family to be meeting in heaven? That's something that I want you to be convicted by tonight. Kan chim kan rel khomi Pathian nih thluachuah rak kan pek piak ko seh. Kan zapi dir si law thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. A kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu tuzan a tlang thiang a rai thawngṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, Lai pin lam hla tein a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, tutan high school camp kaimi hna vialte kan fale vialte le kan sate kan samah te cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Lawm Bawipa in thluachuah pe hna seh.